Саламатсыздарма, құрметті көрермендер. Осы видеоның астында подписаться деген бар, лайк деген бар. Өтініш оны басып қоясыздар ма? Мен қатты қуанамын, егер сіздер подписаться басып қойсаңыздар, лайк басып қойсаңыздар, өтініш сіздерден. Байгайс ең бірінші видеоларын арендаға алған, видеокамераларын. Олар таңғы 6-тан кешке 4-ке дейін түсіріп саған. Ары қарай 6:30-ға дейін видео монтаждап, 7-ге таман видеоларын YouTube-қа шығарған. Олар саясат туралы да әзілдей береді. Соңғы видеоларында, яғни пародияларында көп боқтық сөз айтпайды. Ең ауыр сынды өздерінің әкелерінен естіді. Әсіресе Жалғас. Уақыт өте келе олардың ата-аналары түсіне бастады. Байгайс екі жолмен ақша табады. Ол реклама берушілер, яғни неше түрлі ірі компаниялар YouTube-қа реклама береді. Екінші, YouTube-тың өзінің монетизациясынан ақша табады. Және Instagram арқылы да ақша табады. Байгайс өздерінің видеоларына неше түрлі хайпта жүрген адамдарды шақырады. Соның ішінде Брат Сани және Ханата. Бага ол әдебиет пәнінің мұғалімі екен осы. Байгайстың армандары кино түсіргісі келеді. Яғни кәдімгі толық метражды кино түсіргісі келеді. Оған қаражат іздеп жүр. Біліп жүремге жазылып, осы видеоға лайк басуды қатыстыраймын.